Nzachidziwikire kuti sindingathe kuthandiza anthu onsewa kupeza chakudya. Ndiye ndidalola kuti alowe ndikhale nawo pansi ndimve za mavuto awo, chifukwa munthu ukamumvera amamva bwino. Ndiye ndidatenga mpando wanga nkukhala pa mtengo wa mango nkulankhula nawo aliyense kumumva vuto lake. Kwa omwe ndidakakwanitsa kuwathandiza ndidathandiza ndi chakudya, ufa komanso ndiwo. Kwa ena amene amadwala amafuna kupita kuchipatala kadapezeka kandalama kochepa ndipo adapita mzipatalamo. Ena amafuna matransport ofuna kupita kumudzi adapezanso matransport, ndipo potha pa tsikuli aliyense adalokondwa. Masiku otsatira anthu ena akavutika amabwerabe, ndipo vuto lawo lalikulu limakhala njala. Koma tsiku lina podzuka kudabwera khwimbi la anthu lonse likudandaula kuti njala ndi yomwe yavuta. Panjapa pali khwimbi la anthu ambiri amene ambiri mwa iwo adandaula kuti njala. Zimene zichitika every day. Ndikathandizapo anthu 20 mawa kubwera anthu 80. Tsiku lina mpaka kunabwera anthu 350 pitirira. Lero sokabwera anthu sobzola kupitirira so 200 olo 300. Ndiye ndutuluka panjapa kuti ndamasule kuti adzipite. Akapanda kuchoka ndina na polisi. Ndenda kumana ndemu ndipelele. Ndipo zimene bano muzitenge kuti ndikamba zasina. Amene mabwera kuno mabwera. Koma ndi kunyumba tu kwe. Nanga nkokalabu? Kuchipatala? Fatman? Kunyumba kwa munthu ndi munthu amene makhala ndi manemba ake pano mandipeza. Nyumba iyo kuyambira mpanda uko pamene othera popita kwa ina. Ukoso kwambire jabo popita kwa ina. Komanso seu ndwali yese. Pamene abantu samagalimo. So pano serengama kumane pano maunyinji choncho. Kana kuti kaya tiri kusukulu kandi kuchani tamba kuphanya no mafulu anthu ena amene kayandikana nawo. Ndikumvana. 2 anoba gulo mmene mwabwerera anthu amabwera pano almost daily. So uri niyo ndo wayamba ya. Mwafusa nzanu pompako zamiza kuti mina mmene madusa sekunda makanisho gulu pa. Andipezera. Leo kuti adinzi ndalama za ujulu. Angathandizwe sefa. Zingatege? Ndebali ena panopa ndi mavuto ndi asirias. Mandipeza. Ndebali ena alipo chifukwa chokuti saunaso kuti pali. Osati kuti vuto la ndalama mwa. Ndene ni mafando pempe ni lero. Amene mabwera pano ifaika njala ndamhanga. Azinai promoso. Natabwera pano ifaika njala. Ene ndamva kuti mudzi muli njala anthu ndi njala. Anthu ndathandiza kuno anthu ndi mmomboni. Kapasa ufa chani ndiwo. Ndezimene sukuti zingamachitike day. Ndezera. Spesi ngachite day. Ndewapatsa lero mawa kubwera so ina njala. Ndipezera. Ndi njala zo ndamba. Ndipezera. Chimene pange pano. Chifole njalayo. Ingopeza ufa. Ufa ukapezeka mundu pase masiku kandi. Then ufa ukapezeka mudzi mwanu mumunda chairman mene. Mwandipezera. Akanda akapase njaba tajendeka. Suda akapase na chairman. Una chairman yo. A chairman yo.